Kapitan English here. Cześć. Dzisiaj będziemy zajmować się synonimami i antonimami. Na tapetę bierzemy słówko brave. Oczywiście każdy chciałby być brave, no ale nie każdemu jest dane. Ale nie martwcie się, można się tego nauczyć. Ok, mówię słowa, powtarzacie za mną. Ok, brave, fearless, courageous, defiant, heroic, bold, dauntless. Ok? A teraz antonimy, czyli przeciwieństwa. Afraid, scared, fearful. Frightened, terrified, timid. Petrified, apprehensive. Ok, czekam na Wasze zdanka z tymi słowami w komentarzach. Bye!